Stativon por mi. Stativon se ĝi estas en la aŭto malsupre, mi forgesis. Jes, mi bezonas ĝin. Salutu mi. Saluto. La ira estas sam kiel fantom kaŝita ĝi restas. Ĝin hom ne kuigo al sinjori, al sinjoro Anton Miller. Saluti min. Poste mi petas sinjorina Spomenka Ŝpimes klarigi al mi la programon. Ke ne estas bona ideo atendi sian morton por testamento, kaj ŝi decidis tuj pagi por Bornikovan 3,000 €. Do koran dankon al Blanka kaj al ŝia edzo kaj ŝiaj familianoj, kiuj tre. Tie ankaŭ kelkajn junajn homojn, kiuj verŝajne baldaŭ portos la torĉon de nia movado. Urbegas nur la kantoj kaj vino, kiu brulas en Yes, ne. Tiam unu libro vendiĝas, tiam la mono tuj iras por la alia libro. La premio infanlibro de la jaro 2003 estis atribuita al la eldonejo Grafokom el Jurjevac por Padma la eta dancistino. Libro eldonis la firmao Grafokom de Josip Leadin, kunlaborante kun Ežebe Seket. La dua libro estas preparita kiel kompleksa tradukprojekto en kiu kunlaboris dek kvin tradukintoj. Proza fariĝas sence kaj ontologie graveda. Sence kaj ontologie graveda, kvankam tekste kurta, tekste mallonga. Tagon antaŭ ol veni ĉi tien, mi verkis etan mikronovelon por vi. Oh! La premiero, absolutamente. Ne nur kiel provleganto, sed kiel estrarano de Akademio Literatura de Esperanto, kiu estas unu el la sponsoroj de tiu ĉi aranĝo krom Ministerio pri Kulturo. Poste mi konsciis ankaŭ en nia Akademio Literatura de Esperanto, ke mankas seminarioj por la tradukanto, eventuale por la homoj, kiuj okupiĝas. La moderna formato estas belegaj desegnaĵoj. La texto iam ricevis bonegan recenzon. Vive anlas mia vivo, pri la sorto mi ne plendas, mal lumigas, gis, revido, luxa manjo mi atendas, revido!